Halo guys, di sini saya lagi mencoba mencari mistis. Katanya di sini tempat angker. Saya sendiri, tidak ada siapa-siapa. Oke guys, kita cari tahu di sini tempat apa. Di sini, oh rupanya ada tempat buat mandi. Oke guys. Wah, kamera saya tiba-tiba ngeblur. Kenapa guys? Nah, loh guys, suara apa itu guys? Aduh guys, kita cari tahu guys, itu di mana suaranya? Guys, kalian dengar suara gak guys? Di mana itu suaranya guys? Tidak ada jalan guys. Mari kita cari tahu. Allahu Akbar. Suara apa itu guys? Tidak ada apa-apa guys. Bentar guys, sedang mencari tahu di mana asal suara tempat itu. Mari kita samperin. Allahu Akbar. Itu suara apa? Guys, tadi suara ada di sini. Bentar, mari kita cari tahu. Guys, tidak ada apa-apa ya guys. Bentar guys, kita cari tahu. Allahu Akbar. Suara apa itu guys? Tidak ada apa-apa ya guys ya. Di tempat apa guys? Terbengkalai begini. Allahu Akbar. Suara apa itu guys? Wah, saya merinding guys. Oke guys, di situ ada suara. Allahu Akbar guys. Di mana guys suaranya? Guys, suaranya di mana guys? Tidak ada apa-apa. Guys. Allahu Akbar. Tempat apa ini guys? Guys, tempat apa ini? Mari kita cari tahu. Allahu Akbar. Apa itu guys? Mari kita cari tahu guys. Allahu Akbar, saya merinding banget. Terbengkalai banget guys. Ini sampai kayak beginian. Tidak ada apa-apa guys. Guys, mana tidak ada apa-apa. Allahu Akbar guys. Itu suara apa? Kalian dengar tidak guys? Dari tadi ada di sini terus guys suaranya. Guys, tidak ada apa. Wah, kamera saya ngeblur guys. Tapi tadi udah kita lihat tempatnya tidak ada apa-apa ya guys. Cari tahu ke bawah guys. Tidak ada tempat apa-apa guys. Ini terbengkalai banget guys sampai beginian. Noh,
Kamera saya tiba-tiba ngeblur dari tadi, kenapa ya guys? Kira-kira tidak ada apa-apa guys. Wah guys, suaranya ada di atas guys. Allahu Akbar, saya takut guys. Wah, Allahu Akbar, suara apa itu guys? Suara apa itu? Mari kita periksa lagi ya guys. Tidak ada apa-apa. No. Allahu Akbar guys, suara apa itu guys? La ilaha illallah. Guys, barusan ada apa itu di situ guys? Allahu Akbar. Putih-putih di situ barusan guys. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Guys, suara apa itu? Kayak ada suara yang jatuh guys. Wah, kok ada ember guys? Perasaan tadi tidak ada apa-apa di sini. Ada apa ya guys? Guys, suara apa guys? Tidak ada apa-apa guys di sini. Kita cari tahu. Allahu Akbar guys. Dari tadi di sini ada suara terus guys. Allahu Akbar guys, itu apa? Guys, itu gerak guys. Guys, barusan gerak guys. La ilaha illallah guys. Gua takut guys. Allahu Akbar. Itu gerak sendiri guys. Guys, tidak ada apa-apa guys. Guys, suara apa lagi itu guys? La ilaha illallah. Allahu Akbar. Suara apa itu guys? Lah, balik lagi guys. Itunya balik lagi sendiri. Guys. Wah. La Allahu Akbar, ngeblur guys. Suara apa itu? La ilaha illallah. Allahu Akbar. Guys, itu apa guys? Gua gak kuat guys. Merinding banget guys. Apa kita riksa guys? Aduh. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Guys, gerak sendiri. Gerak sendiri guys. La ilaha illallah. Ini sudah terbengkalai, sudah tidak bisa dipakai. Mana guys? Dari tadi. La ilaha illallah. Oh itu guys. Masih ada di situ guys. Coba kita lihat ada apa di sini. Guys, yang tadi bolong. Tidak ada apa-apa guys. Noh. La ilaha illallah. Allahu Akbar guys, itu apa guys?
Oh, gak bener guys. Apa ya? Suara apa? Suara apa guys? La ilaha illallah. Guys, di sini belum ada pergerakan kayak tadi ya guys. Allahu Akbar guys, itu apa guys? Guys, la ilaha illallah. Tadi beneran guys, ada putih-putih. Cuma tidak tahu itu apa. Nah, di sini gelap sekali. Cuma di sini dari tadi belum ada pergerakan ya guys. Cuma dari tadi di sini. Ya Allah, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Guys, itu apa guys? Guys, barusan ada apa ya guys? Gak ada apa-apa guys. Gua merinding banget guys. Di sini dari tadi tidak ada pergerakan ya guys. Tidak ada suara apa-apa. Cuma dari tadi dari bawah suaranya. Apa kita ke bawah lagi guys? Nah, kamera saya ngeblur lagi guys. Sayang sekali ini, padahal masih bisa dipakai. Mari kita ke bawah lagi ya guys. Di sini ada apa lagi? Mari kita lihat. Allahu Akbar guys, tuh kan, gua ke bawah, dia ada di atas kon. Lu denger gak guys? Ada sesuatu barusan di atas. Apaan ya? Guys, di sini barusan ada sesuatu guys. Ada suara-suara gitu. Cuman nggak tahu di mana. Kita turun ke bawah ya guys. Kita cari tahu ke bawahnya ada apa. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Itu suara apa guys? Itu suara apa guys? Kita cari tahu guys. Woi guys, tidak ada apa-apa guys. Guys, guys, tidak ada apa-apa guys. Mana guys? Barusan di sini ya. Guys, perasaan tadi tidak di sini. Allahu Akbar. Jaya sekali ya. Sini tidak ada apa-apa. La ilaha illallah, itu suara apa guys? Suara apa lagi itu guys? Perasaan. Ini perasaan gua udah mulai gak enak. Sesak napas gua guys. Suara apa itu guys? Ini ada di sini di bawah. Ini tempat apa guys? Dari tadi belum gua cari tahu. Terbengkalai banget. Allahu Akbar. Suara apa itu? La ilaha illallah, di sini lagi guys. Ininya goyang-goyang lagi. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Ya Allah, agak kuat gua guys. Gua mending lari. Allahu Akbar. Gak kuat gua. Gak kuat.
Apaan itu ya? Dari tadi perasaan